Wow, let's zoom out. Was habe ich die Privilegien, der mir sagt? Oh, I'm Isaac Böchnig. Ah! Oi, ciao. Tere, minä olen Martti. Igal juhul, kes siis mäletab või pani tähele või isegi käis kohal, oli meil selline vahva show. Eesti YouTuberid Live toimus Tartus ja Tallinnas. Teate, kui ma nüüd sellele tagasi mõtlen, miks te peate mulle just tekstima siis, kui ma filmin? Kui ma nüüd sellele tagasi mõtlen ja vaatan kõiki neid videosid, mis teised on postitavad järge mööda, sest nagu laivis, siis mul läheb kogu süda läheb sees soojaks. Mul on juhvedelt külma värinad tulevad. Oh, see oli tõesti tore, vahva ja uskumatu lause. Igal juhul. Tulime siis kokku YouTuberitega, onju. Ja platsi lendas mingi suvaline tüüp. Martin Slapins. Vaadake, lugeks selle sõrmise. Martin Slapins lives. Sa saite kõik üle. Tüüp veel ennem... murdis sisse ka veel minu juurde. Oi, kurat, see siin kõvasti kotiski nüüd. No tule välja, seda välja. No nii, vaadake seda. See on... kolmanda klassi Martti Allik. Anyhow, tuli, lendas platsi, võitis terve show üle, onju. Okei, see selleks, panime mingi challenge'id tegema. Tüüp oli teinud kolm poosi meile ette, mis me pidime nagu siis oma tiimidega proovime järgi teha. Mina olin siis Victoria ja Rauno kahes tiimis, vastu olid meile Carlos, Gregurk ja Maria, I like it loud. Maria, believe me, I like it loud. Meie tiimi nimi oli Viinipõngerjad ja nende tiimi nimi oli Teletupsud. Mul on siin Tartu showst üks klipp. Mis te arvate, vaatame seda koos äkki, vaatame. Meil ongi sinne kuus neidu, onju. Noh, ja siis mõtlesin, et et on üks sõike spordiala, vaata, mis on siukene, noh, nagu ei ole, vaata, nii maskuliidne, vaata, siuke nõrgemale poolele, vaata, sobib, vaata, rohkem ja siuksed lihtsad harjutused, onju. Mõtlesin, et et äkki teeks. Sportland Yoga Challenge'it. Nagu saate aru, vaata, mina olen siuke vend, vaata, streets workoutser, pumpan päevad läbi, teen, noh, keharaskusega trenni, onju. Aga noh, siis ma mõtlesin, jah, teie siin taga askeldaga juba, ma räägin nii kaua, ja siis ma mõtlesin, et et nagu, noh, siin kuus neidu, te ei pane need streets workoutsi tegema, et paneks nad hoopis joogat tegema, onju. Ja siis ma võtsin enda kaks sõpra, Martin Slapinsit, kaks Martin Slapinsit võtsin veel ja me tegime koos erivad joogaasendeid. Ja siit meil tulebki kohtunik ka nüüd Erik Kammiste, Karl-Erik Taukari bändi kitarist! Tervist! Mul on siin elus sõber. Nii, mikrofon ka, jah? Sa juba. Tervist! Aga Erik, ma räägin sulle ka natukene siis nendest reeglites siin, onju. Et siin nagu mina enda kohe kahe sõbra Martin Slapinsiga tegime siuksed erinevad asendeid, vaata. Okay. Ja nemad peavad kiiru peale tegema neid samu asendeid. Ja siis sa vaatad, kui ilusti need on ja kui kiiresti need tehtud on. Oled valmis? Ei. Ei ole. Oled ikka suur voiss, ikka oled valmis. No. Ja nüüd, kas me loeme või ma loen ise? Meie loeme! Lugege. Nii. Okay. Ei, viis, neli, kolm, kaks, üks. Nii, ja vaadake seda. Kolm Martin Slapinsit. Vaadake, kui lahe. Kuidas ma suutsin ennast kolmeks teha? Ma ei tea. Gains leiva mõju. Aga vaatame, kes saab siit kohe eelise. Oi, siin on ruumi vähe. Nii, katsuge olla. Väga pakil ja hästi ära mahutada. Nagu postipakk. Nii, te peate siin minema risti kuidagi. No esimesel tiimile valmis. Aate, saate siit pakka minna, joo. Esimesel tiimile valmis. Kas teine tiim jõuab? Nii, teine tiim jõudis ka. No nii, ajaliselt on see tiim võitnud. Okei, ja nüüd? Nüüd läheme kohe kohtuniku juurde. Kohtunik. Okei, vabalt rüütult. Vabalt rüütled, jah. Ma muidugi peaksin kohe ütlema, et kiiruspunktid läheb sellele meeskonnale, eks ole? Aga see meeskond suutis seda palju väiksema ala peal teha. Mis on nagu natuke muljetavaldam, kas te ei leia? Ma annaksin punkti siia poole. Nii, esimene punkt on siin pool. Nii ja nüüd läheme teise poosi juurde. See on üks raskemaid poose, nende jaoks, minu jaoks mitte. Kohe vaatame. Wow! Kujutad, et kuidas mina seda üksinda tegin? Vot sain hakkama, aga noh.
No niin, ja vaatame, mida nad võistate. Siin juba, oi, siin maja langes, maja läks katki, aga vaatame, kas teine maja püsib. Vaadake seda, nii, wow, maja läks katki, oi, wow. Nii, oleme siin ette vaatlikud, Martil on siin pea ees, vaatame, muidu läheb katki nagu kannamuna ja seda küll ei taha. See on ikkagi tubli, mõistlik poiss siin meil on. Pikali maas, jah, mis aitan püstika, jah. Me ikka sõbrad, las. Keynes, oota, vaadake see, Keynes, me, oota, Rauno näitame. Aitame, julgustame natuke seda tiimi siin, saavad hakkama. Jaa. Teeme häält. Vau. Ma arvan, et siin ei ole kahtlust, et punkti saab see võistkond. Oi, asi läheb ikka vägagi vingeliseks. Mul juba liblikad kõhus ja lepatriinud peas ja mida see iganes. Aga noh, nii, nüüd läheb viimane otsustav. Ja siit tuleb viimane asend. Wow, mis asja? Wow, see on juba nagu streets workouts peaaegu. Ma vaatan siit, oi. Oh, oh, wow. Okei, teeme natuke neli rohkem. Te olete ikka väga vastu pidanud. Martti, ma aitan su jälle püsti. Nii, teeme Keynes handshake iga. Keynes. Okei, ja nüüd. Nagu žüriis ikka peab otsustama, siis mina annaksin võidu teletupsadele. Nojah, mis siin teha nüüd? Sellega on nüüd selline lugu, et mulle ei mulja, et žüri ei olnud kompetentne. Ära ostetud, kinni makstud. Maria Kulmude sponsor ilmselgelt mängis selt suurt rolli. Ja mina arvan, et meie võib vääritada võitu kindlasti. Mis te arvate? Kirjutage kommentaaridesse. Aga ikkagi, mis seal ikka? Lõpetame selle laada video. Suuret tänud Felixile, Balbinole, Amstükile ja Seppelele. Tänu nendele sai see üritus toimuma. Ja loomulikult kõige suurem tänu on nendele inimestele, kes tõesti tulid kohale ja tegid meie olemise niivõrd rõõmsaks ja... See oli nii tore. Igal juhul, me loodan, et edaspidi teeme veel vingemaid asju ja joome ka rohkematesse linnadesse. Seega, näeme juba homme vlogiga. Ender card. Selline lugu, et päästame koolikella ja joinige siis Marti kellaklubiga, Maitu kellaklubiga, kui te klikite seal aluleval sellele kellale. Või kui te juba subscribeid pole, Maitu Naator pole, siis vajatake subscribe, olete ka Maitu Naatorite klubis. Ja seal teda siis järgmine aasta on kellaklubi. Kirjutage kommentaarid, kes on juba kellaklubis. Ja see on selleks korraks kõik. Tšau!